Nah, setelah kira-kira usia 25 hari atau mungkin lebih ya teman-teman, ini kita masukkan ke kandang penampungan kayak gini ya untuk anak-anak yang paket yang baru disaper ya. Nah seperti ini ya kandangnya, berikan pakannya itu seperti biasa millet, kemudian JR dan minimal kangkung ataupun jagung teman-teman. Jangan lupa teman-teman pakai lampu pijar kayak gini untuk penganak di malam hari sekaligus penerangan di malam hari, supaya di malam hari burung tetap mau makan, tetap beraktivitas kayak gini. Oke teman-teman, itu sedikit tips dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Salam kenal, sampai mana.